Dhammaddhaṇḍayatnāgehi devatāṅge thūle saha, anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yatnāgehi စတုတ္ထဘဒ္ဒဌာနတွင်ခေါ် ရွှေကျောင်းတော်၌ dhammaddhaṇḍaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို sabbaññutā ဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော devatāṅge မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာသော စကာဝါမ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantanāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင်ခေါ် အနန္တနယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို thūle saha နတ်တို့နေရာ ဝဋ်တိံသာမ ပန္ဓုကမ္ဗလာများ ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လ ခါသမယဝေ မြွယ်အထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော buddhaṃ sabbaññutā ဂုဏ်ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တူဘက်ပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānaraṃ sakavāḷaparamparāṃ, yā vijjācaraṇasaṃvijjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Sakavāḷaparamparāṃ လေးကျွန်းတစ်မြစ်မို့ ဥရဟိုခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသဟဿိ မဟာသဟဿိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် sabbānaraṃ dhāvantaṃ ညိုရွှေနီဖြူ မောင်းမူတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတသက်အောင် နရက်နှင့် ထက်ဖွဲ့မက ဇတာကာသာ ဆုံးစားမရှိအောင် ပြေးသွားခြင်းရှိ၍ ယဝိဇ္ဇာတဏသံဝိဇ္ဇံ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်ခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်းလွန်ထူးဆန်းသည် အံ့ခမန်းဖွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို မယံ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အတ္တရံ ကာယဝစီမနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမာ သာသနာတော်အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputtamahātheraṃ santanāriññātiṭṭhakaṃ theradiṭṭhesuvasentāṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santanāriññātiṭṭhakaṃ အနော်တာအိုင်တကျော် စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော ထေရသိတ်သေ လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ကျူသည် စန္ဒုပိဋမဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျုံသည်ခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧတဒတ်ရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝါစင်တံ မကျင်းမကျဲ အလယ်အလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရန်လွယ်မှုနည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမည်ခေါ် မြတ်ထေးကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမသံဃာ မြတ်ရိယနှင့် သမုဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယ ဝစီ မနစီ သုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှေ့ခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa dāsā kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa adāsā kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ နေမင်းလမင်းနှစ်ပါးတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ရာဦးအကျိုး မင်းနှင့်တကွ ရာဦးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ရာဦးအကျိုး မင်းနှင့်တကွ ရာဦးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်း ရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetāsikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanītiyā paccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayā paccayena paccayo. Puggalopi upanissayā paccayena paccayo. Senāsanampi upanissayā paccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cevāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo paccayaniddito. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဥလှိုက်လှဲမီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျက်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဥလှိုက်လှဲမီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျက်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောကရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျက်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tetumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသောဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tetumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena လုံးစုံသောတရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tetumhākaṃ mahāpadhampichayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသောသံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpitu ācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Mātāpitu ācariyā မိခင်ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည် ñātisamūhā ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် upāsaka ဒါယကာတို့သည် upāsikā ဒါယိကာမတို့သည် စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆည် ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Amhākaṃ ငါတို့၏ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆည် ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Bhummaṭṭha devatā, rukkhaṭṭha devatā, ākāsaṭṭha devatā, ārakkhakā devatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Bhummaṭṭha devatā မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ rukkhaṭṭha devatā သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ārakkhakā devatā အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ ākāsaṭṭha devatā ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Puratthimāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya, heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbā itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Puratthimāya disāya အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌ puratthimāya anudisāya အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya disāya တောင်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya anudisāya အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya disāya အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya anudisāya အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya disāya မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya anudisāya အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uparimāya disāya အထက်အရပ်မျက်နှာ၌ sabbe အလုံးစုံကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇā အသက်ရှိသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော bhūtā ဖြစ်နေသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော puggalā ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော attabhāvapariyāpannā အတ္တဘော၌အကျုံးဝင်သူတို့သည်၊ sabbā အလုံးစုံကုန်သော itthiyo မိန်းမတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော purisā ယောက်ျားတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော ariyā ariyā တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော anariyā ပုထုဇဉ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā နတ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော manussā လူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော vinipātikā အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တပုဂ္ဂိုလ် pariharantu အသက်ရှိအောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsadho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā apāyā ca niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsa adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhoyakāsa adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhoyakāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ ākāsesarā ကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokampanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammā devo pavassatu. Yathā rakkhaṃsu porāṇā surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Mayā ငါသည် yaṃ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သောကုသိုလ်သို့ padaṃ ရောက်သင့်ရောက်အပ်ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပရိတ်တော် ၁၁ တန်းနှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်ပင်ရသောကုသိုလ်၏ အာနုဘာဝေန အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် သဒ္ဓမ္မရာဇဿ တရားမင်းဘုရား၏ သုခာဝဟံ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော ဓမ္မံ တရားတော်ကို ညတ်တွာသိ၍ ဝိသုဒ္ဓါယ အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော သုခာယ ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော ပฏิပတ်တိယ အကျင့်ဖြင့် အသောကံ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော အနုပါယသံ ဥပါယသကင်းသော Uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာ တကာတို့ထက် လွန်ကဲသော ချမ်းသာဖြစ်သော nibbānaṃ နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်း ကိုင်ညိုခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် passatu ရွာပါစေသတည်း။ Purāṇā ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော သုrājāno ရေမြေထိန်းကျောင်း မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhentu ရထားစောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တတ် သီရိနဟု လေးမြတ်ကိုယ်စားတို့ မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ် သားတော်ချစ်ကို rakkhatu iva စောင့်၏သို့ imaṃ pajaṃ ဤသည့်သတ္တဝါအပေါင်းကိုလည်းပဲ dhammena တရားသဖြင့် rakkhatu စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အမျှအမျှ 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 သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ပေးဝေသောကုသိုလ်ကောင်းမှု အလုံးစုံတို့၏ အဖို့ဘာဂကို အကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အမျှခံယူပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kiñci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kiñci antarāyo kātuṃ tathā te hotu. Atītante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Anāgatante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Paccuppannante buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānuppaṭivuttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā natthi ravā natthi abbhudaṃ natthi veghayitabbaṃ. Natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi anāgatante buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi passuppannaṃ te buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ. Natthi sabbakāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivuttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vārehi paripucchāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya. Nānābhayaviikho na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catūhārako na ummaṭṭhakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakā. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākataṃ me jālo mahājālo jālite mahājālite pugge mahāpugge sampatte mahāsampatte bhūtaṅkhamithaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ sattā saddati sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vutte avutte gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iḷimiḷi tiḷimiḷi yorukkhe mahāyorukkhe bhūtaṅkhamithaṃ maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiya sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā rogilā khaḷalā dubbilā etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်နိုင်။ Tathā ထို့အတူ me ဘုရားတပည့်တော်အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Buddhānaṃ မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo ဘေးအန္တရာယ်ကို kenaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတတ်နိုင်။ Tathā ထို့အတူ te tumhākaṃ သင်တရားနာပရိသတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītaṃ te လွန်လေပြီးသောအဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီအတားအပိတ်အပင်မရှိသောဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား Anāgataṃ သေ နောင်လာလတံ့သော အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ ဆီ အတာ အပိတ် အပင် မရှိသော ဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါး နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား passuppannaṃ သေ ပစ္စုပ္ပန် မျက်မှောက် ဖြစ်သော အဖို့၌ appaṭihataṃ ñāṇaṃ အဆီ အတာ အပိတ် အပင် မရှိသော ဉာဏ်တော်သည် hoti ဖြစ်၏။ Tīhi သုံးပါး ကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော် တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါး နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့် ပြုအပ်သော မှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော် ပြဋ္ဌာန်းခြင်း ရှိသည်။ Ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော် နောက်သို့ အစဉ်လိုက် သည် hoti ဖြစ်၏။ Sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့် ပြုအပ်သော မှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော် ပြဋ္ဌာန်းခြင်း ရှိသည်။ Ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော် ၏နောက်သို့ အစဉ်လိုက် သည် hoti ဖြစ်၏။ Sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်နှလုံးဖြင့် ပြီးသော အမှုသည် ñāṇapubbingamaṃ ဉာဏ်တော် ပြဋ္ဌာန်းခြင်း ရှိသည်။ Ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော် ၏နောက်သို့ အစဉ်လိုက် သည် hoti ဖြစ်၏။ Chahī ခြောက်ပါး ကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော် တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါး နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား santassā သတ္တဝါတို့ ၏အကျိုးစီးပွားကို ပြုလိုသော ဆန္ဒတော် ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားတော်ကို ဟောပြောခြင်း ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Viriyassā သူတစ်ပါးတို့ ၏အကျိုးစီးပွားအတွက် ဆောင်ရွက်ခြင်း ၌ လုံ့လ ဝီရိယတော် ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Vipassanāya သင်္ခါရတရားတို့ကို aniccā အစရှိသော လက္ခဏာ သုံးပါးဖြင့် ရှုမှု ဝိပဿနာဉာဏ်တော် ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Samādhissa စိတ်တည်ကြည်မှု သမာဓိတော် ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတ္တဖိုလ်ကို ဝင်စားတော်မူခြင်း ၏ဟာနေ ဆုတ်ယုတ်ခြင်း သည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12ပါး ကုန်သော imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော် တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ပါး နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ မြတ်စွာဘုရားအား davā ရည်မြှုလို ၍ ပြုမူပြောဆိုခြင်း သည် natthi မရှိ။ Ravā သတိလွတ် ၍ ချို့ယွင်း ပြုမူပြောဆိုခြင်း သည် natthi မရှိ။ Abbhudaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့ မထိ မသိအပ်သော တရား သည် natthi မရှိ။ Vegāyitatthaṃ ဉာဏ်ဖြင့် မဆင်မခြင် ဆောတလျင် ပြုသော အမှုသည် natthi မရှိ။ Abyāvaḍḍhamano သူတစ်ပါးတို့အတွက် ကြောင်းကြမဲ့ဖြစ်သော စိတ်နှလုံးတို့သည် နတ္ထိ မရှိ။ Appaṭisaṅkhānupekkhā ဉာဏ်ဖြင့် မဆင်မခြင် လျစ်လျူရှုသောအမှုသည် နတ္ထိ မရှိ။ Aṭṭhārasahi 18 ပါးကုန်သော Imehi dhammehi ဤကျေးဇူးတရားတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Saddhānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vipassissīkhi vussabbū kakusandha koṇāgamana kassapa gotama တည်းဟူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်တို့အား namo ရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿီစရှိသော ရှင်ဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားတို့အား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားအား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Atītante လွန်လေပြီးသော အဖို့ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paṭihataṃ ñāṇaṃ ဆီးတားပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Anāgatante နောင်လာလတံ့သော အနာဂတ်အဖို့ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paṭihataṃ ñāṇaṃ ဆီးတားပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Paccuppannante မျက်မှောက်သောအဖို့ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paṭihataṃ ñāṇaṃ ဆီးတားပိတ်ပင်ခြင်းရှိသော ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် vā ဤဆောင်ထားအပ်သော ဓာရဏပရိတ်တော်သည် amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ် adhammaṃ တူမျှခြင်းလည်းမရှိ sabbattattānaṃ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါပေါင်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်းဖြစ်၏။ Lenaṃ ပုံအောင်လဲလျောင်းရာလည်းဖြစ်၏။ Saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ရွံ့သောသူတို့၏ aghaṃ အလွန်မြတ်သော parittaṃ အရံအတားဖြစ်၏။ Mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ရှိသော parittaṃ အရံအတားဖြစ်၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤသို့တန်ခိုးသေးသော အာနုဘော်ကြီးမြတ်သော ဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ရွတ်ဆောင်လော့။ Vārehi မှတ်သားလော့။ Paripucchāhi မေးမြန်းစူးစမ်းဆင်ခြင်လော့။ Tattha ထိုသို့ရွတ်ဆောင်မှတ်သား မေးမြန်းစူးစမ်းဆင်ခြင်သောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ kvittaṃ မြွေနဂါးစသည်တို့၏အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Udake ရေ၌ na laggeyya မညိတွယ်မနစ်မွန်းရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ကျွမ်းရ။ Nānābhayaviko အထူးထူးအပြားပြားများစွာသော ဘေးရန်တို့သည် မထိမရောက်နိုင်ရ။ Na ekāhārako တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူမျှ တစ်ရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na dvīhārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na tīhārako သုံးရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံသောသူသည်လည်း မကြံနိုင်ရ။ Na ummaṭṭhakaṃ ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်သောအနာလည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūlakaṃ တွေဝေမိုက်မဲသောအနာလည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ na hiṃsaka မညှဉ်းဆဲမဖျက်ဆီးမနှိပ်စက်နိုင်ရ။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဓာရဏပရိတ်တော်သည် yathākataṃ မင်းအဘယ်သို့တို့နည်းဟုမူကား ဇာလော စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ကို လောင်ကျွမ်းစေသော နေခုနစ်ဆင့်၏ အရှိန်အဆော်ကဲ့သို့ ဘေးရန်အန္တရာယ်အပေါင်းတို့ကို လောင်ကျွမ်းပယ်ဖျောက်နိုင်သည့် တန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ရှိ၏။ Mahāzālo နတ်သကြား နဂါးကလုာ် ဂုမ္မံ ဘီလူး ရခိုင် စရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွမ်းယနင်းတူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်သော အာနုဘော်ရှိ၏။ ဇာလိတ်တေး ရေမီးမင့် ခိုးသူမချစ်မနှစ်လိုသောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း ပယ်ရှားတားမြစ်နိုင်၏။ Mahāzālitte rogantaraka taṭṭhantaraka dubbhikkhantaraka ဟုဆိုအပ်သော ကပ်သုံးပါးတို့မှ ကင်းလွတ်စေနိုင်၏။ Pugghe အမိဝံတွင်း၌ paṭisandhe နေသော်လည်း အခြင်း စွန်းခြင်း နာပင်ခြင်း ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်၏။ Mahāpugghe သစ်ပင်တောင်ကမ်းခြောက်တို့မှာ ကြာညသော်လည်း မသေနိုင်ရ။ သမ္ပတ္တိမရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာ ဥစ္စာပေါင်း တို့ကိုလည်း ရစေနိုင်၏။ မဟာသမ္ပတ္တိ ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာ ဥစ္စာပေါင်း တို့ကိုလည်း ကြီးကျယ် ပြန့်ပွား များပြားစေ၏။ Vuṭṭhaṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်နိုင်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ ခေါ်ပါဏာ စင်စစ်မူကား Imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို sattasattati sammāsambuddhakoṭīhi 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Vuṭṭe ကောင်းသောကျိုးနှင့် ယှဉ်၏ avuṭṭe မကောင်းသောကျိုးနှင့် မယှဉ်။ Gandhabbe ကောင်းသောတရား ရသာနာမ်မျိုးကို ဆောင်၏ agandhabbe မကောင်းသောတရား ရသာနာမ်မျိုးကို မဆောင်။ Nome ကောင်းသောစိတ်နှလုံးကို ဆောင်၏ anome မကောင်းသောစိတ်နှလုံးကို မဆောင်။ Deve သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော် ယှဉ်တွဲမှီဝဲရသည် ဖြစ်၏ adeve သူတော်မဟုတ် သူယုတ်တို့နှင့် မပေါင်းဖော် မယှဉ်တွဲ မမှီဝဲရသည် ဖြစ်၏။ Kāye ကောင်းသောကိုယ်ကို ဖြစ်စေ၏ akāye မကောင်းသောကိုယ်ကို မဖြစ်စေရ။ Dhāraṇī ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကို ပြုဆောင်ရ၏ adhāraṇī မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကို မပြုဆောင်ရ။ Iṃlī ကောင်းသောအိပ်မက်ကို မြင်မက်ရ၏ miṃlī မကောင်းသောအိပ်မက်ကို မမြင်မက်ရ။ Tiṃlī ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မြင်ရ၏ miṃlī မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကို မမြင်ရ။ Yo rukkhe သေပြီးသော သစ်ပင်တို့ကို ရှင်စေနိုင်၏ mahāyorukkhe ရှင်ပြီးသော သစ်ပင်တို့ကိုလည်း အကိုင်းအခက် အရွက်အလတ်နှင့် ပြည့်စုံစေနိုင်၏။ Vuṭṭhaṅgamī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် တမင်္ဂလံ အမှိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်နိုင်၏။ Ānanda ချစ်သား အာနန္ဒာ ခေါ်ပါဏာ စင်စစ်မူကား imaṃ dhāraṇaparittam ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို navanavatiyā sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်း သိမြင်နိုင်၏။ Daṇḍilā ဓားလှံ လက်နက် လေးမြား မီးပေါက် အမြှောက် အစရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်စေနိုင်။ Maṇḍilā မဏ္ဍပ် မဏ္ဍပ် ဂါထာ အင်းအိုင်တို့သည်လည်း ထက်မြက်နိုင်၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ် မျိုးမျိုးတို့ကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်၏။ Khaḷalā ကြမ်းတမ်းခက်မာသော အနာရောဂါမျိုးတို့လည်း မထိရောက်နိုင်။ Dubbhīlā ကြိုးထိပ် သံခြေကျင်း ကပ်ပြီးတွင်းလှောင် ပင်းသက္ကာ လယ်ထောက်ကိုလည်း လွတ်စေနိုင်၏။ Etena tissavasena ဤသို့ မှန်ကန်စွာ ဆိုရတဲ့ ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမယိမ်း အခါခပ်သိမ်း me ဘုရားတပည့်တော်အား sotthī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကြည်သာရွှင်ပျာ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Etena thissavasena ဤသို့မှန်ကန်စွာဆိုရတဲ့ ဝစီ သစ္စာစကားကြောင့် sabbadā နေ့ရောညပါ byāghhamayaṃ အခါခပ်သိမ်း te tumhākaṃ သင်တရားနာ ပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကြည်သာရွှင်ပျ ကျန်းမာ၍ ချမ်းသာခြင်းသည် hotu မုချမသွေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူဠကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရာဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါသကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရေစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မารငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝံတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantā sahassāhi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannidhīnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်းမှ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် ēsu ဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကိုပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသောစည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော Duṭṭhavāsaṃ pabhūtihi devehi Duṭṭhavāsa ဗြဟ္မာ အစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက် မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayakkhattaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထို မဟာသမယ နာမ တွင် ခေါ် နတ်တို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင် ပြသ ရွတ်ပွား သရေဆင်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavanta sarā gandhavā-kapilaṃ vane vasaṃ, သုသွ nāgapurakkhato Moggade-siddha puṇṇame. Cakkavāḷaṃ parissedaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ, dasaṃ satthipi valāke nisinne nimite ṭhite. Rāgīnāsaṃ paribhāsaṃ dosīnañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭaṭṭhānaṃ sattānaṃ puthapīḷañca buddhīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamaseke samayaṃ nāma dassanaṃ. Na meghanena yasevuṃ dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāriṃ tisaddhīpena nesaṃ pīḷaditopi vā. Tasmābhinavādanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ, vattabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamatehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavassehi saddasino parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotthasehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsampabhūtihi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayakkhattaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ paramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, Āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Etesmiṃ ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āguṃ nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā patthā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāyasa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် အကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicodanatthayaṃ no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပ အန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်တု ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ရှုတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သဒ္ဓါစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samaṃ dhāramākāritaṃ anumodantu santabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရာထူပြင် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññaṃ puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းအလုံးစုံတို့အား samaṃ dhārama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ငြားလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ Dhātu အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။